Agi asuk puma bersek dak santai sela san mani tabuk hingke manyani man mambai iko kunu kupur kosom sinili atana tai boro kupur kahaman cina hinu niji sak si bang pairati rai tongkha o kokno kunu ang sayadu bo niji sak no sau bersek hinai bashi jago hingke ba iko bo sak bersek hinai go simani norok kaham ke nukhna beli dol rok norok khai Elizabeth bersek das kajak manuteye tamuna asuk joli jak ba ke hinu Thuro ang mahidatu nyo norngote sengui tungna dol rok ang lai thangnai video wo Bai Elizabeth Das hinai video snam sakha ani o kokno khnawe ani khoroksa audience asake joli jagai comment khaikya bai ta hindi direct mungkhodi hingke ani o khoroksa audience ano atei hinai comment khaima bai ang o video tai bai hinlia do direct Elizabeth bersek Das hinai video khasinai hingke kokno bisi kebang salekare Elizabeth bersek Das ni part 2 video nanya bagai video no cengge dilai sinai Norok to Elizabeth bersek Das kajak manoteye marke joli jak laikha bo kajak sani agi norok no puma bersek dak santai sla sanpurukai norok tangai nairi maya hino Masing phanyaka kentak kacangna ke ani rijai kotong khanya nango tolrok bini apa bete kentak kino asuk thanda na ja ko bersek ni bisingo bersek expert det pajak bersek si hingke ba tabu khai bini a kentak no kutung khanya bagai esi kutung jat mangkha sini kumui himangsu Das no Elizabeth bersek Das ni kentak no kutung khanya bagai esi kutung jat himangsu Das phaima bagai sini khoroksa takuk belai khanyo joli jakha Falto buri rok si wancha sela rok bai si sini tiprasa rok sela kri khade tiprasa rok no nugya de buri rok bo kebo wancha sela phai si mane bini o comment khaima bo thik no nung kajak na kajak di thik no haipa no tiprasa sela burung nuglia da tangai wancha sela bai kajanga nang hinma kokta wancha sela ni khai belai mal kahampo that Nung bui or kok slai tane kebeng tang de kutuli thane ang asuk rus khai phaimani kuno dino wan chugui maya khoroksa bersek singar wan chane bihek Elizabeth Das no rus khanya nanga nehnai sung hai rus ta rokbo kepale onek kaham no haisi o phang mansa sabono je rus khai mansa khashi narangani mane kai chanso dance khayu huma kokta Nung khai ta mosga sik bono lob khai na sikasa ta na sik sidi nung olokai ni agi tar tam na rok pogoi thangba sine bile bo bersek singar nung khai ta mosga sik bono lob bangai tangka hino o mago nung ma banya pura sori klik thangka Nung bo asuk phan chotoni ta rusap sidi bersek singar nung ano samakai miya mosokuthi mosdeng kasak sawi bohok direct tong hnai olokai kunia bunyi sekang rokos racha eng phanye si khopui rokai ta kogoi stong hna abuni baganyo iko biya sikhang roro ngi tongo bo borokai bini ogano khana toksa gei bador masni siwarja kobor haike asuk pau khai sir khokasa O je siri koknai borok pura aro program nanai sapri number 1 engna puma bersek dak sanpuru siri kokma hai khorang no se bo khai abono se khana tokja gei sei kobar hake pau khai siri kokja nene o bakhanai hitning soka bo bersek engai bakhanai phuri tongkha himke ba bui bai sikla henjangna bagai golden color riwin har katai ko bini o bakhanai yo tabu kerenchi buli hori rikhai pura son kati shok sama hai engai tongnai bile Ani tong thok ma bo nang no Sabonin tong thok mani mutu bubar bai khik ro dai burup khai tong thok lak da
Bo ongkha muito bubar haipano muito bubar kormonja jedu kosomjan muito bubar si. Bo chawi tongthokjakma muito bubar hingke kosomjan muito bubar. Elizabeth Bwsai Das bini kale panda phuru onek msawi enjoy khake haisi. Kaijakmani ulo social media o phaiye kuno jaga phano nukjak phaya. Biango kamai thangka hwnwi naitok naimale. Suki thokoma beserose ekdom tok borjak haike mokja. Aswkai bwsai rules khaijakmung. Aswkai bwsai hamya saya hinjakmung. Abo mogwi tongna bo kokno. Norok bwi kaijakmano nugwi tamaswk aswk kena nanglaike hino. Aswkai bwsai kena nangjakmung bote hamchai mangla khabli. Dolrok tinin bagui video aswkno. Norok o video no chajagui tongkhai like share comment khainani tapokdi. Video nai tongwi channel no subscribe khlaijagui khungke channel no subscribe khaiye logi tongdi. Hangkadu dolrok bye.